Electrodomésticos Jared presenta la cafetera Frappé 3 en 1 de la marca Oster, para que prepares granizados, bebidas frías y calientes. Incluye accesorios como licuadora, cuchara medidora, filtro reutilizable, vaso reutilizable y recetario. Prepara con precisión tus cafés y crea granizados a tu manera. Trae marcas de medida de hielo, agua y leche. Prepara café en la jarra de la licuadora. Echa tus ingredientes favoritos, licúa y disfruta. Sé un barista en tu propia casa. Encuentra la cafetera Frappé 3 en 1 de Oster exclusivamente en nuestra página web www.electrodomésticosjared.pe y para compras escríbenos al 986-305-990.